Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n Beddemma, anda ara d-nawi les réactions i d-yeḍran gar yiḍelli d wass-a, ass-akini n wass n ssebt, bien sûr, 8 yennayer 2022. Ad d-nawi les réactions i d-yellan mbeɛd imi terbeḥ la JSK timlilit-ines zdat n CRB, deg unnar n CRB, i tikkelt tamezwarut i d-tella acḥal iseggasen ayakini. Ad nebdu s lferḥ tameqqrant i d-yellan di les vestiaires gar les joueurs akked wid yettɛawanen akkit, ama d le staff technique, ama d wiyiḍ. Ad nwalit kra n ttṣawra-kini i d-nexdem montage, waliwet-tt-id. Anwa wihin d Imaziɣen, anwa wihin d Imaziɣen, d lferḥ tameqqrant i les vestiaires n la JSK, beɛd mi terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n CRB. Voilà. Sslam-as i Ɛezdin Duxa, yenna-d lmergaz. Ad yili ahat c'est un message codé. Ur neẓri ara. Ad nɛiwed ad as-id-nsel i tikkelt nniḍen. Yiwet la vidéo tessufeɣ la chaîne web n la JSK. Donc, newwi-d akkagi un extrait kan akka mebɛid. Voilà. Mergaz, mergaz i d-yenna. D acu d lmeɛna-s? Voilà. Tanemmirt-nwen. Tura ad nsel i usleɣmay n la JSK, Ɛmer Swayeḥ, d acu i d-yewwi zdat tɣamsa, mbeɛd imi terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, dinna di 20 ɣuct zdat n CRB. Ad s-id-nsel. أهم حاجة نبقاو les pieds sur terre. النتائج هذه تعطينا ثقة، تعطينا مسؤولية أكثر. نعرفوا معناها الجماهير تاع الشبيبة يطمحوا في يكون الفريق نتاعهم معناها في المراتب الأولى. احنا on va pas s'enflammer، نخدموا على رواحنا les pieds sur terre. و on gère معناها le championnat vu que معناها الوقت قصير نتاع التحضير نتاع الماتشات، de match en match. En tant que responsable, bon, les joueurs عندهم une vision، تعرف، une euphorie بعد الماتش، زاد quelque part يعرفوا le potentiel اللي عندهم، يعرفوا اش قاعدين يعملوا، donc ils ont le droit معناها باش يعملوا هكا تعبير عن الرأي معناها بعد ماتش، mais le résultat هو le terrain هو اللي يعني يحكم نلعبوا على الألقاب ولا لا. Voilà, sslam d Ɛmer Swayeḥ, d acu i d-yewwi? Yewwi-d diɣenni uselway n la JSK, Mass Yazid Yarican, yewwi-d awal ɣef rrbeḥ-agi terbeḥ la JSK, u diɣen yewwi-d kra ɣef temsal nniḍen, ladɣa Ben Sayaḥ akk temsalt les primes, 25 melyun i s-yewɛed bac ad yeqqem, ad iɛiwen les joueurs s akka, s yiwet la prime n 25 melyun. Ad s-id-nsel i Mass Yazid Yarican d acu i d-yewwi zdat n tɣamsa. الانتقادات مليحة على كل حال، احنا ماناش معصومين، mais كاين الاشاعات، كاين تكسر بزاف في الفريق هذايا. نطلب من الانصار الاوفياء يوقفوا مع الفريق تاعهم هذايا ويعطونا فرصة حتى نهاية الموسم ونديروا ال bilan تاعنا، وانا نوعدهم بلي في نهاية الموسم ان شاء الله شبيبة القبائل ان شاء الله يكون بخير. J'ai promis avant le match de donner 25 millions de primes, mais إن شاء الله راهم رايحين يدوها قبل الماتش نتاع بسكرة إن شاء الله. فيما يخص اللاعب رضا بن سايح، effectivement جاتو une offre من النادي الإسماعيلي، on est en train de voir، ورانا نتحدثوا مع اللاعب، soit يغادر soit يريح مع الفريق، وبارك الله فيك. Tiki i d les déclarations i d-nḥawec akka di ṣṣebḥit-agi, les réactions. Mazal ad d-nawi tid n tɣamsa, ladɣa compétition akked le buteur, compétition i d-yewwin akka d akini i d-tettwalim, yewwi-d Nnezla met le Chabab en crise, akka i d-tettwalim d akini, Nnezla met le Chabab en crise. Voilà, tekcem di la crise, Swayeḥ yenna-d di tama-s, c'est un exploit mérité. Yarichène yenna-d di tama-s, ɛla ḥsab compétition, ils étaient des hommes sur le terrain. D irgazen, voilà, sferḥen. Une chose est sûre, imyuraren n la JSK sferḥen mliḥ imsebɣiyen n la JSK, u nnan-t-id di les réseaux sociaux, ula d widak-nni yettqejjimen, ṭṭfen kra imi-nsen, xas bɣan ad manipulin, meɛna rekden, ur zmiren d acu ara d-inin, axaṭer la JSK turar akken iwata, u diɣenni mačči turar akken iwata, imyuraren ibanen-d belli dduklen wway gar-asen, balak ttilint des individualités akka, mais banen-d belli dduklen, qeddcen lwaḥid, dduklen i tlufa, d ayen i yessawḍen ur sen-id-wwin ara le but, ṣḥab Ssi Ṛebbi, u diɣenni Dduxa yella dakini, ibeggen-d le poids-ines di terbaɛt n la JSK, ladɣa anda akken yexdem une tête plongeante bac ad d-iḍegger aballon, c'est quelque chose d'extraordinaire. Akk diɣenni twalam imyuraren akka am Nezla qui confirme belli c'est un chasseur de but, i teswiɛin-nni ilaqen, deg umkan ilaqen, yettili, yettawi-d les buts. Voilà, c'est un buteur, balak ad yuɣal c'est le grand buteur n la JSK ar zdat. D wakini i wen-d-ḥawceɣ di tṣebḥit akini, balak ad d-nawi un peu plus les déclarations ar zdat, ad nwali, aql-aɣ nettnadi, twalam dakini d amikru-inu i d-ixedmen dinna akked les logiciels i s-ssexdameɣ. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.